Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghanr-eu garkawv dawqjm artaef lof-aer dur-eu ngaq taef jav nga laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma. Tiqjeq-aq, sheuqghanr-eu ardeuv artiv heu-euq lafkhoer ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Sheuqmaeq naeq-eu sheuqghanr-eu ghaq yawqjeq navluf yawqtiv navluf jawryaq bisiq bimawr-awr, ngar mr gar nawr haw-awq laer ya aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghanr naeq-eu heutiv-anr myaqmyaq ni maeqyaq mr-eu kawv jawryaq aqlaf bi toeqciv-awr, kharngeur-eu deuq bi cawba-awq. Aqjeq mirnae heulof-aer aqjeq ghae-eu yamr-eu nga laer bisiq-awr, ngar mr gar nawr cawba-awq laer ya aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sheuqjawr bijawr-eu jawryaq mr gar maeqyaq cawba-awr, maqjanr tsaqnya gar maeqnaeq-awq. Janrnya nar-aq, ghaq bif-awq. Teulof-aer janrnaeq nar, jawryaq deuq heutiv-anr ghaq ya-awr, laqkhaq caer-eu mirnae maeqhu paw mrlef mawf-eu mae. Ghaq bif-awr bimr jawr-eu lafkhoer, maeqyaq ghaq nawr mr gar ngar cawba ma laer ya aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu aryamq yabif-eu mae. Jawryaq pyaeq-awr ghaq bif-awr, aqyawf taef-aer bimr-eu khawf, ardzaeq-aer maqsaq-ar. Aerkhawf, kur nar cawba nyani dawqpae jawrnaeq-awr, mrjir-euq gar laqkhaq caw caer naeq-awq. Tser mr-awr lavmuiq davnaeq ni nawr mr gar ngar haw ma laer maeqyaq ghaq ya aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, sheuqghanr ir-eu, sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha-euq gar yawmuiq-aer mr-euq nar-aq, aqyawf nae sheuqghanr-euq khoerghaq aqcawq-anr par sheuqghanr naeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq par pyeuflar-eu mae. Aqcawq nae yawqha-anr sheuqghanr naeqlaf-eu lof-aer, yawqha khawf aqcawq-anr par sheuqghanr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawmaf-anr yawf ngaef-aer bif-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr yawf ngaef-aer bif-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawryaq ghaq maeqyaq par pyeuflar-awr, aqcawq-anr sheuqghanr-eu aryamq keuvlar-eu mirnae, nawr aqcawq-anr sheuqghanr ir-awq laer maeqyaq ghaq ya aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr sheuqghanr-eu gharduq ardanq aqjox-aer bae-eu tsaq-eu nga. Aqcawq-anr sheuqghanr-eu nuima urlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Nawr sheuqghanr mawf-eu tsawrhaq hawdov-awr tserdov-awq. Tiqkawv lof-aer tanqjoer-awr noeqtmq-eu jeq jacawq-awr, tiqkawv lof-aer arpyar daq-awr ghovshaw nyani, tiq ghaq tirghaq sheuqghanr-eu garkawv janaeq-awq. Mrpyeuf nyani daefzir anaeq-awr dawqcoer-eu jeq bijav-awq. Aqmyan keuvni armyav pov joer-eu laer tiqkawv lof-aer aercaev-awq. Arpyar daq-awr bawqtov tov-awr laeqhmq-awr nae mr-awq. Yawdaef daef gar taf-eu jeq ja ur ja sawr-awr ya-euq jeq bi ymq mir-awq. Maqmyanr kaq-anr mrluf-eu aqjox-aer pyeufluf nga laer tser mr-awq. Aqyawfmaf sheuqghanr-eu tsawrhaq povmawr naeq-awq. Aqyawfmaf aqcawq-anr sheuqghanr ir ni ghaq bif-awr bimr-awq. Miqdzaq dofluf-eu cirkanq tiqkanq yawqha-euq miqdzaq aqcawq-anr keuqdof ir ngae, tiqjeq-iq maqsmq ir-eu uqtaf, yawbya nyiq myav parbya dzaeqlar-eu mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghanr-eu tsawrhaq khawf, aqcawq yawqha-anr sheuqghanr-eu lof-aer, tiq ghaq-anr tiq ghaq sheuqghanr ir nar, tiqpov tiq ghaq taef-aer dawvlanq-eu maqngeur-eu bymr dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 15, yawhuiq 15 yawnyir 15 lafkhoer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqkar nar, ngar nawmaf-anr yaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, yawsanr aqjeq mrluf-eu nga laer yaqkhav maqsiq-a. Ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq Da ngaq-anr kharaer naeqlaf-eu deuq, ngar nawmaf-anr aernaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghanr-eu tsawrhaq-anr bif-eu lafsawq tiq tiqjeq-aq, mawrlar paq-aer arbar bofmawr naeq-awq. Tsawrhaqzaq-euq gharduq dawq nae navmaqtser arbar nae maeq-eu-aq, ghovshaw nya dzaeq-eu mae. Arbar ciqcaev-eu jeq, yawjeq majeq garkawv-anr nae maeqnaeq nar-aq, noeqtaq nya dzaeq-eu mae. Sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha sheuqghanr luf-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq ngae, mawrlar-eu arbar deuq ymq nya nar ymq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nyaeftaeq-eu lafnaq lavtsof naeq-awq. Yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr tiqjeq nav siqnya mae. Aerkhawf, nan-anr nae daefgar ymq ni lafnaq ya lavtsof naeq-eu mae. Lafnaq tsof-eu jeq yur-awr zmq-eu yawawq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui maeq-eu jeq yashaq khawf lavawq-awr yur-awr zmq-ir nya paq-aer, aqdui maeq-eu jeq lafnaq lof-aer lavtsof naeq-awq. Smr jeq tiqjeq, can-eu garma toeqmaeq naeq-awq. Aqdui maqir maqlar haw-euq tiqgar nav irmawf larmawf ngae, tiqghaq nav toeqmaeq naeqlaf-euq sheuqmaeq naeqlaf-eu ghaq maqjawr nar, aqdui aqgar irkeuv larkeuv-awr jawrluf-eu aqdui maqsiq nya-eu uqtaf, aqdui irmawf gar aqjox-aer irkeuv nya-eu. Aerkhawf, yawqha irmawf-eu gar irkeuv nyani maeqnaeq laf-eu ghaq jawr nar, irkeuv nya-eu lof-aer durni, aqdui sheuqghanr-eu tsawrhaq deuq khawf, garma cantsaq nyani sharnoeq-awr laeqhmq-awr, aqyawfmaf-anr can-eu garma ya toeqmaeq naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mrnya larni bimr jawq. Aqdui sheuqghanr luf-eu tsawrhaq aqdui maeq gar yagaq-awr yamawr-awr yasharnoeq-eu taef-aer maqngeurni yamr haw-eu nar, dzawgeuf-eu jeq aqyawf-euq nuima-anr ga-anr naf-ir dzaeq-eu mae. Mrjawr-eu aryamq lafkhoer mrlaeq-eu lawhawr khawf, teunav nav-aer maqlaeq-ar. Mr-eu jeq-anr haw-awr tser mr ngae, maeqhu paw aqjeq ya lavpar, aqjeq ya lavsav-eu nga laer dzawgeuf-eu jeq khawf dovlar duq pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, dawqpaeq lav-iq naeq-awq. Aqyawfmaf-anr duqcir lavtsof naeq-awr, dawqpaeq zifdan ni lav-iq naeq-awq. Jawryaq aqyawfmaf-euq dawqpaeq duqpur-euq duqcir zifni, aqyawfmaf-euq nuidur nuilov maqngeur-eu saevdzeuf yawmuiq-anr dawqpaeq lav-iq naeq-awq. Arbawr ka ngae duqcir ngaeq-aer kaqnaq anr ghae nar, arbawr ngaeq-aer gorler nya-awr, ngaeq-aer if nya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawnya ni aqdanr dawrtsof naeq-awq. Aqyawfmaf-anr garmanr kaq-eu noeqtmq taq-eu gar yawkeuv nyani aqdanr dawrtsof naeq-awq. Yawqhar yawqha Miqyaer-anr ghoe-awr mawrle-eu jeq ya-awr, arpyar daq-awr daefzir noeqtmq-eu jeq javlar-euq khoer-aq, khoerghaq-euq daefzir aqdanr tsoflar-eu gar dur-eu mae. Khoermirnae, aqyawf maeqhu paw yawganr ghae lef nyani, nuinanq nuiyu taq-awr, siqnya paq-aer ghae-eu jeq siqnya larni, kharngeur-eu jeq aqcawq-anr ja narhaq-awr bijaw nya-awq. Sheuqghanr ngae heudeuq mr-awq. Byacaevni daefni cawba naeq-awq. Ghaq bif-awq. Tser mr-awq. Ghawqshaq gaqnaeq-awq. Maeqbawq bif-awq. Aernoeq naeq-awq. Janoeq naeq-awq. Bifnya-eu jeq bifnaeq-awq. Jawrya-eu jeq bizmq mir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqjox-aer sheuqghanr-euq nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq daefzir lavpar-eu laer bae-euq lof-aer, iqnan mirtsaqzaq ghawqmyani aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-euq zaqlanr pyeufluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqyawf heulof-aer mrpyeuf ni sanqbof tiqdmq-iq maqbof, sanqbof janrnymr gar mrduq tiqnymr-iq maqtsov-aq, aqyawf tsawrhaq-anr tserdov-awr sheuqghanr naeq sheuqbymr naeq yaf-euq mae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mr maeq mrmawr naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bimr jawr-euq jeq bijav-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mr-euq gar tser mr-eu mae. Heu oeq jeq Yeqsur zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqmyanluf dawq ymq-awr nae maeqnaeq-eu mae. Yawjeq majeq dawq-anr nae maeqngae maqghov shaw nya nar, yawmuiq-aer par maeq shaw naeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr sheuqghanr ngae, dawq nae taef-aer maqmaeq-a. Aerkhawf, dawq nae maeqngae lawvjav ni duqyawr ni yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf jawrgar lar-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Noeqshaq noeqyanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sharlar taef-a. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maeq-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoerjeq-anr yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq taef-a. Nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler joeler ni mr-eu shar-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq mr maeq mr mawr naeq-eu mae. Yeqsur dawq ymq-awr nae taef-aer maeq-eu lawnmr-aq, aqyawf-euq jeqbir aqdui-anr ghawqmya jeq-aer maqkeuvle nya-eu paq lawr la. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq daefzir zaqlanr deuq naeq-aer daefcaw jawrcaw-awr, daefmaeq daefmawr naeq-awr, mr maeq mr mawr naeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. 10 naq gaq ngae, tiqmyav mawr-euq gar maqdur. 10 myav mawr-euq-aq, tiq laf toeqciv-euq gar maqdur-a laer jav mae. Teugar durni, heulof-aer janr-eu dawq nae maeq-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer siqnya-awr maeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf mrni nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar mr maeqnaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq mrdzaw-eu jeq bijav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dawq nae maeqghaq-awr mr maeq mr mawr naeq-eu nar, yawkawr-aer bimr dzaw ir-eu laer pyaeq-awr bimr ir-eu laer maqtaeq ni, aqya ya-aer awrlawv lawv-aer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bi dzaw nya mawf-eu jeq-anr bi toeqciv-awr bimr dzaw haw-euq mae. 10 naq gaq ngae, tiqmyav mawr-euq gar maqdur. 10 myav mawr ngae, tiq laf toeqciv keuv haw-euq gar maqdur-a. Teumirnae Yeqsur zaqlanr deuq-anr nyaef dzaw, mr dzaw, sawr dzaw naeq ghaq-awr nae hawr-eu bimr dzaw ir-eu laer baoq bif-awr pyaeq ghae-euq mae. Khoerngae, aqyawf ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur-awr, nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw laer bi ir-euq mae. Nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq nyani, naef yawjawf deuq-anr ghaqler ni Yeqsur aqyawfmaf-anr baoq bif-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf gawqyoeq maqngeur nar, tiqjeq-iq taq yur ghae. Paertanr khawf taqsaf, kaqmur khawf taq yur ghae. Jofpaf-anr pyur khawf taq dawv anr ghae. Saeqnawv nawq-awr paerkhanq tiq kanr taef-aer dm ghae laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-awr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf khar irkeuv gar nawmaf nymr tiq nymr-anr davler nar, ghoflar ngae keuvni nymr khoer nymr-anr taef-aer jawr-awq. Aqgeu gar jawr-eu tsawrhaq maqkaq, nawmaf-anr maqha-awr, nawmaf-euq dawq maqnarhaq nar, nawmaf ghofdov ir ngae, aqyawfmaf-euq yawlaeq yawca bidov larni, aqkuir paeqyaq uqmov-euq khaqlaer sawvhar yaf-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr khaer-eu lof-aer, zaqlanr deuq nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw laer bi ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bimaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf khar irkeuv gar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr, yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awq laer dawqmaeq maeq-awr nae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur nae baoq bif-eu mirnae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq nya-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq nya-euq mae. Yeqsur jawr ngae, zaqlanr deuq nyalar bymrlar nyani sheuqghanr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, mr-euq gar-anr tser mr-eu jeq mae. Narkhan nanrghof ghof haw-awr dzawgeuf-eu jeq maqhaw dov nya nar, puq haw mawr haw-euq khoer-aq, yawf ngaef mae. Yeqsur nae mr-euq jeq-anr hawkhof ghae haw-awr, zaqlanr dzawgeuf-eu jeq hawdov ni maeqnaeq yaf-eu mae. Zaqlanr 70 ghaq khawf, guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awr ghoflar ngae, laqkhaq cawcaer naeq-awr dzawgeuf-eu jeq khawf toeqmaeq naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf naeq-anr ghaqler nya-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav-anr nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-eu gar laqkhaq caer-awq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanqbae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanqbae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.